Halor ka jingbam hun ya karu kompen Trei ya ka Surok na Umden syaduk Byrnihat ka bajengai kumbar lai pupra poin riu kilometer hakabana kaliang ka kun hun juga senjuk kirang bashnong road wa umpli dangshen kilalet ruban ujor syau deputy commissioner ka Ribhoi district halor ka jingkno Trei Torti ya ka te ka Surok PMGSY na du Umden syaduk Byrnihat ka bala pentre da ka MP Agarwal Company Limited. Deputy Commissioner ke Ribhoi District mentaka sengi shipau tarik leber ula betha ya Majistor rengkat ki Ophisar ke tenat PWD berkumjuru kinong yalam shnong hapo kalama jok senjuk kirang ba shnong rut wa umpli bandit Jurip ya kate ke Surok Umden syadu Byrnihat. Hakani ke jing Jurip na kaliang ke office Deputy Commissioner Ribhoi lawan ruban mi khmat do Akash marak kum Majistor haka jing adon lang ki Ophisar ke tenat PWD ki breu jong kate ke company bepentre ya kate ke Surok lambar ke hun senjuk kirang bashnong beralam khmat da uba Henry Nongrum kumu chairman lambat kiwe kinong yalam shnong ki badon ha shidan tar kate ke Surok. Kuman syatu ya kate ke Surok baki ba kila ap khmi lenti aslam ban siang rong no la pentre da ka MP Agarwal Company Limited. Henry kumbala keno da kipat ba jong kate ka than bakaru kompen Trei ka long ka Torti shabapalan namar ka jing stang karu kom siang Surok batang katnu ketika Surok kan sejot sa parabiang wat lagi pat ba kila ap khmidenti ban siang haka rukom ke babiang hadien bala penmang skim. बोलो ना ढलाई ना के देखा ढलाई ना क्या देखा ये क्या प्रोडक्ट नहीं देखा ना क्या ढलाई रे भाई देखा तो ढलाई 4 मीटर नहीं होगा 3.7 होगा सर 19 का मस्कम होगा एक्चुअली उधर में तो we can pull it off but here तो it's not even possible. Here thickness is also more. It is also one. But you can clearly see from our eyes the difference between this work and over there. Okay. Actually, right here also on that day we had a Torok also. With them, that's why like maybe from Mermaid to till this stage you have seen. So all the stage you have seen. Just we came back. Sorry sir. We'll just move ahead like 2-3 meters. We'll just go there. सर ठीक है चलो Sir, we'll threads है आपके पास see it's very hard do it with hand उसको अच्छे से भी मान लो सफा करो इस साइड में सर साइड में देखिए ऐसे करने से वो एकदम ये हो जाता है लेकिन उसमें नहीं होगा सेम मटेरियल सुधा दो ना थ्रेड दो ना even करो उसको ये पूरा क्लियर करो सामने with extra ordaining it should be 4.3 5% कितना yes 600 extra it should be 4.3 more than 5% but this value ini semenjana नसीम है इधर प्रोजेक्ट मैनेजर तुम चुप इधर आ गया रास्ता तो tadi आएगा थोड़ा थोड़ा इधर एक्स्ट्रा हो जाएगा FDR layer Aduh, lali rasa. Jadi kita baru baru ya tu.
Sedang rakum tu kok pikiran.